Upphafningin mikla. Þetta ævintýri sem hönd dauðans bað svo harkalegan enda á, eins og mörg önnur ævintýri, hófst í raun og veru fyrir rúmum fjórðungi aldar. Þá var það eitt kvöld í febrúar mánuði árið 1912, laust fyrir lágnættið, að ég var á leið heim til mín neðan úr bæ og gekk upp Skólavörðustíginn. Þetta kvöld var eitt af hinum fáu augnablikum þeirra tíma er dásemdir himinsins gátu hafið sálina yfir því rök menningarinnar að hún var í grafin niður í bæjarkríli úr svipljótum blikkhössum, opnum sorprennum, forableitum moldarstígum sem tengdu saman hreinleika hjartan. Það blakti ekki hár á höfði. Lofti var magnað, suðrænni mildi, tærheiður himinn, tungli fyllingu. Þennan vetur lagði ég mig allan eftir stjörnuvísindum og heimspeki. Hafði teiknað heljar mikið kort að himinhvelfingunni og skrifað upp rökfræði Arnljóts Ólafssonar. Þegar ég kom upp á nótsu húsið númer 3 við Skólavörðustíg, sem í þá daga var kennt við Árna leturgrafara, gerði ég lítið hlé á göngu minni, hallaði mér upp að feisknum símastaur og tók að virða fyrir mér festingu himinsins er þetta kvöld tindraði af þúsundum sólna sem glitruðu með blæbrigðum allra lita. Ég hefði ekki lengi hvílt hugann við þetta leiftrandi geislaspil hinna hljóðu himinbúa þegar ég var eins og frá mér numinn af hrifningu sem var sambland af máttugri upphafningu og skáldlegum veikleika. Ég fann meira að segja að það var eitthvað furðulegt í aðsigi, einhverstaðar lengst niðri í undirvitund minni. Það var eins og allt væri að gliðna í sundur eða renna saman við einhverja óendanlega voldauga, ólýsanlega milda einingu sem eins og væri ekkert en fælu þó í sér ívist allra hluta. Og áður en gat áttum mig á hvað úr þessu ætlaði að verða braust fram á varir mér heilsteypt erindi af kvæði sem ég fann að erði látt kvæði. Nátthjöldin hrynja, himinin rökkvar, húmskuggum sveipast foldarbrá, kvöldblærin kyssir láð og lá, ljóðar hrannir við bakkan dökkva, en moldin hún dottar í drifhvítin hjúpi og dreymir vor það haustar og sólin er síin og djúpi. Eftir nokkur átök tókst mér að rífa mig undan þessari skaldlegu martröð, hljóp sem byssubrendur heim í herbergi mitt til þess að missa ekki andan, svifti að mér hverri spjör, skellti mér niður í rúmið, þreyf pappír og blýjant og lauk við kvæðið nóttina. Svona hátíðlega kom skáldlegi innblásturinn yfir unga menn á síðustu árum hinna rósumi tíma. Sá sem ekki maður þessa daga, hann var aldrei fundið forsmekk hins eilífa. En morgunin hófust hreinskriftirnar, hvert uppkasti ritað eftir annað, aðeins fyrsta erindið var óbreytanlegt. Rödd hins eilífa verður aldrei endurbætt. Hreinskrift, næstu dagar fór ég að sína nánustu kunningi mínum þess að náðargjöf himinsins til lærðu kvæðir og sögðu að ég væri mikið skáld. Þessi atburður flaug eins og ljót kjaftasaga út bæinn. Ungir menn sem í þá daga stóðu í hverri gátt á gæjum eftir skáldum og spekingum streymdu nú að úr öllum þeim áttum sem lágu að Skólavörðustíg 10, byggjandi að fá að tala við eða rétt að sjá þennan upprennandi snilling sem ekki væri aðeins skáld heldur þar að ekki mikill heimspekingur og undarlegu sérvitringur og lifði í þokkabót í svo romantískri fátækt að hann hefði einu sinn kvöld í tunnsljósi verið komið vestur í selsvör til þess að fyrirfara sér út af skóleysi. En þá var hann orðið svo kalt þegar hann kom
á götugum skónum niður í slepjuraka fjöruna að hann gat ekki fyrirfæri sér. Það var ekki að villast, þetta var séníð. Svona hafði tygg þess mótast í meðvitund ungra manna á fyrsta og öðrum áratug aldarinnar. Afskaplega gáfaður, öðruvísin allt annað fólk, skínandi snauður, sundur tættur af bölsýni, lánlausar ræði, stóð upp við símastaur þegar aðrir sváfu, snýtti sér í sokkinn sinn af því hann átti ekki auðra fyrir tóbaksklút. Gat ekki drekkt sér vegna kulda. Og einn aðdáandinn, síðan nafnkunnur blaðamaður, hímdi lengi dags hjá símastaur á skólaverðustígnum og mændi biðjandi augum upp í gluggaboru snillingsins sem sneri út á landporti næsta hús. Já, það var gaman að vera skáld og spekingur á þessum árum. Þetta kvæði mitt hér nótt og var birt á efstu síðu í Ísafold þá hún vorir. Og þið getur nærði að það þótt engin smáræðis uppsláttur fyrir höfundin ef þið með lotningu þeirra tíma fyrir því sem stóð á prenti. Að sjá þá eftir sig kvæði í Ísafold eða lögréttu, það var álíka heimsviðburður eins og þegar Íslendingur fær nú á tímum birt viðtal í dönsku eða ensku blaði þar sem allir lesendurnir kunna svo vel að meta stórar hugsanir. Nú víkur sögunu vestur í Grjótaþorpið. Þá bjögu í rauðu timburhúsi vestur undir svonefndu Geirstúni þrír unglingspiltar sem allir voru að klífa upp á tind skaldlegra fræðar. Eitt samdi leikrit, tveir áttu ljóð. Annar þeirra var Stefán Sigurðsson frá Hvítadal. Ég þekkti engan þeirra, en mér var síðar sagt að þeim hefði fundist kvæði mitt í Ísafold svo ískyggilegur bókmenntaviðburður að hefði skotið á formlegum fundi til þess að brjóta það til mergjar og ræða framtíðar möguleika þessa óbóna höfundar. Ég hef aldrei heyrt hvernig þeim fundi lauk, en ég hef sagt þessa sögu af fyrir ástæðu að það var einn þetta kvæði sem leiti okkur Stefán saman nokkrum vikum síðar og nú kemur sagan svo. Í ystu myrkrum. Mér er það ennþá í fersku minni eins og það hefði gerst í gær. Það var miðvikudaginn 15. maí og það var árið 1912. Loft léttskýjað framan af degi, hálfskýjað og skýjað með kvöldinu. Norðvestan kul, síðan gola, svo aftur kul, andkalt, sólskin, vaknandi vor yfir veröldinni. Klukkan liðlega átta hrekk ég upp frá ókláruðum draumi. Ég þótti standa fyrir framan spegilsponsið sem hékk á þilinu vinstra megin við gluggan og vera að skoða mig. Hvað sé ég? Hárlausa rák eftir endilöngu höfðinu, allaleið frá enni aftur á nakka. Mig hryllti upp. Þá var ég svo tala væri til mín fram úr speglinum. Þetta er aðeins byrjun. Ég greip í nokkra hárlokka framan í höfðinu til fylgdi með fingurgómunum. Ó Herra Jesú Kristur, er ég þá strax að missa mitt flóka þykka gullrauða hár? Og það andaði fulli grafarrotnun frá þessu dauðalega hárfalli. Þetta var óskemmtilega lifandi draumur. Einn af þessum opinberuðu sem ekki er hugsaður með kynfærunum. Ég reif upp augun, gagntekin hrollköldri samfærandi grunnsemdum. Mér tókst ekki að ljúga því að sjálfu mér að þessi draumur væri ekki spásögn huldra raka, óvefengjanlegur fyrirburður ræðilegs drama. Ég þaut fram úr rúminu og klæddi mig í hendingskasti, hellti vatn í þvottaskálina og byrjaði að raka mig. Í dag þurfti ég einmitt að vera ábyrjandi kræsilegur framan í, þakka dreðið á lífshamingju minni
lífi mínu, taka dreð á sáluhjálp minni. En þá tekst svo hraparlega til að ragnýfurinn er bitlaus. Ekkert brýnslutæki til í herberginu, engin skeggsápa, ekkert volt vatn, skeggróðun orðin karga þétt og gatstinn. Ég hafði ekki rakað mig síðan á laugardagsmorguninn þegar ég fylgdi henni suður í Hafnarfjörð. Þetta var fyrirhyggja lánleysingjans, veraldarviska sínísins. Það skal samt burt af anskotans metinu. Og svo tók ég að sarga upp skeggbrotana einn eftir annan, útflúraði allt skeggstæðið með dreyrandi flumbrum, hamaðist í harðvítugar á helvítis ógæfinni, svifti sundur húðinni hér og þar, beit á jaxlan, bölvaði hástöfum, æjaði, ákallaði frelsara mannkiptis, forhertist aftur. Og loks þegar þessari heiftúðugus skegg styrjöld átt að heita lokið, glóði ásýndið þarna í speglinum, út söksuð og blóð þrungin eins og tungl í eldmistri. Herra minn trúr, svona viðbjóslegur hef ég þó aldrei verið. Dagurinn er glataður, tækifæri mist, límitt í rústum. Rétt í því eru barinn nokkuð léttúðleg flaumósa högg á dyrnar. Og áður en fát mitt fengi rárum til að svara, kom inn, er hurðinni hrundið upp á gátt og í sama andartaki finn ég örlagadóf draumsins hvolfast yfir mig eins og pott held samindi. Jæja, þá er ég nú komin að kveðja. Vertu nú sæll og þökk fyrir veturinn. Eilítið fát, vertu sæl, ertu strax að fara? Já, ekkert eftir nema rétt að þvoa mér sápuna. Já, ég verð að flýta mér, skipið er alveg á förum og í sama vetfangi skaust hún út um dyrnar og skellti hurðinni aftur á eftir sér. Ég stóð eftir, negldur við gólfið, kótti eins og alglapi á lokaða hurðina. Það dimdi í herberginu, það var eins og tröllaukin loppa hefði sópað öllu dagsljósi heimsins út úr þessari fátæklegu veistraveru, út úr lífi mínu, út úr eilífðinni, um leið og um þusti út úr dyrunum. Svona hafði ég þó aldrei hugsað mér skilnaðastund neina elskanda. Ég hafði málað hana upp fyrir mér hjartnæma, innfjálga með hátíðlegum handayfirlagningum, þrungna klökkum fyrirheitum sárþráða endurfundi. Hvað átti annars þessu óskapa yfirhellinga þýða? Lá henni raun og sannleika svona mikið á? Eða var það herbrað til að losna við mig? Var það slungin uppfinning til þess að hliðra sér hjá að ég fylgdi hennum borð eins og hitt unga fólkið í húsinu? Hvers vegna? Elskar hún mig þá ekki? Ég kannski fyrirlítur hún mig. Ef til við skammast hún sín fyrir að láta sjá sig með mér á almanna færi. En er það þá ekki heldur hitt? Þykir henni geimið svo vænt mig að hún vildi hrista af þessa hjartaslítandi skilnaðarstund á sem allra skemmstum tíma. Máski hefur hún líka blugða sín fyrir að hún gæti ekki lengt því hví heitt hún elskar mig. Kannski hún verið hrættum að hún færi að gráta ef hún ætti að vera að núlla við að kveðja eitt líffærið á mér eftir annað svona smátt og smátt út á opinberu skipi sem aldrei ætlaði að geta drattast af stað. Og það þykir lítilmannlegt að láta það sjást að maður gráti. Eru þess ekki líka sorglega mörg dæmi í veröldinni að það verið vakið óhreint umtal þó að jafnvel hreinlífa stúlkur hafi látið sjá sem í kallmanni sem þeir hafa elskað. Betra geyma svoleiðið sýningar það til fólk getur sagt þau eru hringtrúlofið þau hvað ætla að gifta sig í haust. Ég vann engan botning hverju ég ætti að trúa. Mér var aðeins ljóst að við vorum skilin og að þjáningar mínar voru óbærilegar.
Áður en ég vissi af var ég tekin á rás aftur og fram um herbergisgólfið, rað þyndarlaust utan frá glugga, fram að dyrum, fram að frá dyrum og út að glugga, tilbreytingarlaust eftir sömu fjölunum eins og skýtta í vefstól. Drottinn minn, en hvað þetta einmannafarg var hryllilegt, en hvað allt var orðið örent og aukt eftir að hún var farin, en hvað rökkrið var mikið, þögnin djúp, tómið nístandi, umhverfið ókennilegt. Ég var sjálfsmorðingi út í ystu myrkrum, ó, minn fáráðlisháttu, ó, mitt lánstóla líf. Loff var eins og djarfaði fyrir daufri skímu einhverstaðar lengst inn í myrkrum sálarinnar. Ég slampaðist á vatnskólina og gutlaði framan úr mér sápuna, svo lippaðist ég neyður stigan og reykaði út úr húsinu. Ég gerði mér enga grein fyrir hvert ég fór. Ég fann aðeins að ég ráfaði eitthvað. Mér fannst óra og óra lengi. Ég var lust margar götur, margar stíga, marg torg. Ég skildi það ekki, mér sá það ekki. Það var eins og ég hringsólaði í loftsétu svarthóli einhvers staðar fyrir utan tilveruna. Í ystum myrkrum engin sér aðgreining gangstíganna. Æ, allt einu ranka ég við mér upp á batteríin. Ég hef ekkert hugbóð hvernig ég var komið þangað, en ég fann samt að ég stóð þar með snjaldrið styrt og þrútið framan í skipamerðinni. Höfnin hefur sjálfsagt blasað við framundan eins og silfraði dúkur, en ég sá allt í pörtum, heyrði allt í slitrum, skildi allt í mólum. Hér og þar glampandi sólstafir á skriðförum kinnungi, skellir í mótobát, ískur í taleiðu, skvettur úr pusu, einhverstaðar hrópað í fjarska, hæ, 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 Guðrún í Gufunesi. Klukkusláttur langt í burtu, einn, tveir, þrír, ellefta stundin var að kveðja. Þá skrölt í skipvindu, skarkar í akkisfesti, ég hrekk við, vestri að létta, jú reyndar. Nú fyrst að létta, er sannleikurinn svona þegar mann elska? Nei, þrátt fyrir að mann elska. Það er líklega staðið á prófjantinum, eða skipstjórinn verið fullur, drukkið á súsartinni. Mér fannst vestri hreinskilnasta skipið á höfninni, svipfjúrsta skip Íslands, hamingjusamasta skip heimsins. Skelfing klingdur honum að líta vel. Það glitrað á akkýrið þegar vindan hófðað upp úr hennu morgunferska vatni Sævarins, svo þeyttan hvítfissandi löðri út frá skrúfunni, rak við fjögur skerandi öskur og þegar það var búið skundaðan raklitt út flóan, máttugur, viljasterkur, miskunarlaus, lengra, lengra burtu með hverju andartæki. Hennar sjálfglöðu fígúrur farþegan á þilfæri og í lyftingu drógust hægt og hægt saman í lágkúrulegar, formlausar örður eins að eittust út í fjarlæðinni eins og skuggar fyrir rísandi sól. Einnig mynd hennar, loks ekkert eftir, nema hið eilífa sem aldrei kemur og aldrei fer. Órageymar hafsins, eyjarnar í hafinu og fjöllin bak við hafið. En öll skip sem fara koma einhver tím aftur. Eftir nokkra daga siglar hann inn Hrútafjörð undir heiðum himni í glaða sólskinu og hvíta logni. Það er alltaf logn og sólskin þar sem elskan manni sér. Ungu piltarnir á bæjunum með fram firðinum koma hlaupend út á hlöð og garða og horfi sjónauka út á estra. Skildu hún vera með? Já, hort hún er. Lítt á. Hvar hún stendur þarna hjá hommeistaranum upp á brunni aftan í þyljuna?
sérð ekki hvítu blúndurnar framundan peysuarmón. Svo heldur sé nú eitthvað búin að menntast í Reykjavík í vetur. Og svo hefjast útreiðartúrar á rennivökrum gæðingum út hæðir og hvamma og þá verður áð í dýpstu hvammon. Guð minn góður, ég stólaðist niður batteríið og ráfaði kjökrandi austur með höfninni og upp Barónstíg. Svo reikaði ég lengi fram eftir degi upp og niður Skólavörðuholtið eins og vofa sem ekki finnur gröf sína. Það var á því áliði dags þegar armagna líkam og sálarga mér þreg til að rölta aftur niður í bæinn. Þá er bærin eitt flagga haf og flöggin blakta öll í hálfastöng. Er einhver dáinn? Hver er dáinn? Vestri hefur þó ekki farist. Steitt á blindskýri framundan mýrum. Þar fórst Soffía Vitley. Þar komst engin lífs af. Nei, það var þá bara Friðrik konungur áttundi. Hann andaðist út í Hamborg í gærkvöldi. Lát hans barst með símanum klukkan 10 í morgun. Hann lét lífið af því að hann fékk ekki að eiga þá sem hann elskaði. Konungar og betlarar fá aldrei að eiga þá sem þeir elska. Næstu vikur var ég á þyndalausum flótta undan árásar herjum endurminningana. Ég hefði engan frið, gat hvergi fundið sálu minni andartagshvíld. Ég reyf mig á fætur fyrir allar aldir og á flóttamarsinn út á einmanalega staði hér og þar fyrir utan bæinn. Þar rann ég til og frá skjóllaus holt og nakta mela í ystu myrkrum örvæntingarinnar dag eftir dag, raulandi tilbreytingarlaust eða syngjandi með hástemdri viðkvæmni, grátklökk saknaðarljóð dauða klukkuna og ekkaþungin brimgni fjallara hafa og töfrandi hillingar dimblára eyja lengst út í liðskrúði kvöldróðans þar sem ástmeyjan situr prúðbúin í ilmandi reyrgrisiskvammi niðri við ströndina og mænir munarfullum augum út á blikandi haf draumanna á lokkýrum sumarkvöldum. Blómum fagur kvenna klár, kalla ég til þín löngum, út er þú við eigar blár, yfir sestra dröngum. Það dauða klukku geymir glím og nýr sem margra hafa brim, þau dómsorsár með sorgarím, þið sjáist aldrei framar. Svo snýr ég inn í bæin undir kvöldið þess að reyna lempa ofurlítil tilbrigði takt þjáninganna þegar hver einasta sella heila míns var þur undin af þrótlausum endurtekningum þessara sömu tærandi andvarpa. Þá var gatan vígvöllu skelfingar minna. Ég gekk þessa götu á enda, þennan veg hinum megi við götuna, strætið þvers fyrir veginum, stíin út úr strætinu, sundið milli strætisins og stígsins, aftur og aftur hvíldar laust með fram sömu forarrennunum þar til morgunsólin varp skelfandi bjarma framan í því flýjandi rör sálar minnar. Eftir vill býður mín einhver óvænt upplýfting á veginum hinum megin við götuna. Kannski hamingja lífs mín sé nú einmitt á þessu augnabliki að kalla á mig inn í strætinu þvers fyrir veginum. Hver veit nema ég geti þá fundið nokkur afveikin för eftir blessaða fæturna hennar í moldinni, þarna uppi í sundinu, milli strætisins og stígsins. Enn vestri skildi nú vera að koma inn á höfnina og hún væri með honum, af því hún hefði ekki getað lifað á mín. Ég stökkvandi niður stíginn að höfninni. Stundum kom ég yfir mig ómótvist stæðilega ástríða til að þefa upp kunningja mín á götunni og hefja við þó háflegar viðræður með einhver spakleg efni, til dæmis misvísum kompásins, hringur ás frumöfnanna eða yfirnáttúrlegan getna drottis og Jesú Krist.
Ég hann að spekin og viskan voru óvinir og eyðendur ástarinnar. En skáldskapur og listir voru olía í þann fuðrandi munarbríma. Ég reyndu undreins upp í rokna andriki, sveiflaði mér viðstöðu laust upp í innblásin, sindrandi vísdóm. Það var eins og hreitt væri stíplu úr himneskri flógátt. Öllu viðfásefni eru gagsæ. Ég skildi allt og orðaflaumur flauta vörum mínum eins og leikandi dans kynlausra meja. Og þegar samtanninu lauk stíð ég hreinsveginn og endurnærður upp úr vötnum viskunnar, hátt upp hafin yfir allar veranlegar girdir, brunavísur, ástaróra og hjónaband. En aðeins augnablikstund. Þá þustu upp úr val endurminninganna einhver hvellróma setning frá vetrinum, einhver óráðin gáta frá samverustundum okkar, einhver tælandi tækifæri sem sveitir mennska mín hafði látið ónotið. Hví sagðist hún tetra einu sinni þegar hún fann að ég var að yfirgefa hann í myrkri um miðja nótt í eldhúsinu framan við herbyggistinnar hennar. Hún gerði mig döð hræddan, svo mér kom ekki dúr á auga fyrir undir morgun. Ég hélt hún væri að fá lúnabólgu. Á þeim árum byrjaði hún alltaf með titringi. En svo fekk hún ekki neina lúnabólgu. Kom meira að segja grunnsamlega seint heim úr spilatímanum kvöldið eftir og það kvöld kvartaði hún ekki neitt titring en fór að stríða mér við því að kalla mig Tobba og þegar það hreyf ekki þá æra Tobba. Þannig mjökuðust dagarnir fet fyrir fet óskiljalegir frá myrkri þjáninganna og myrkur þjáninganna óskiljalegt frá selagangi dagana. Skæðustu óvinni mínir í þessari sundur tætandi minningastyrjöld voru þó vistarverurnar. Það sem ljós og skuggar sjö mánaða hefðu skipst á í hjörtum okkar undir sama þaki. Ég áræddi aldrei að koma þar inn fyrir dyr nema rétt á meðan ég blundaði eða sveldi í mig nokkra ótugna matarbita. Þarna út í þessu einmanalega horni sat hún þegar ég sá hana í fyrsta sinn nýkomna frá borði úr póstbátnum Ingólfi, þögla og athugandi, með saklausan sveitarroða í andlitinu eins og hulishjálm yfir einhverju innra sem ekki var í ætt við sveitina. Í þessum hljóðastiga heyrði ég fyrst fótatak hennar eins og þitt af nýjum lífsmorni. Það var kvöld og hún var að koma upp stigan. Fram á þetta nakta greniborð breyti hún tvær mjallhvítar, silkimjúkar hendur rétt fyrir framan augun á mér og fór hjá sér. Ég hafðist ekkert að, starði bara lekandi sjónum niður í brennandi barminn. Þá var það að eitur freistingarinnar læsti sig gegnum blóð mitt í fyrsta sinn. Þarna læti hún til mín spyrjandi hornauga. Þarna skaut hún tindrandi augunum beint inn í sálinn í mér. Það að þarna leiftraði ögrandi tillit frá þessu því lískeinir bílíða bróðas. Í þessum auða sófa sat hún þegar hún tegði hægrafótinn fram undan pilfaldinum og póllinn og sigurinn á hjarta míns hrökk til eins og stóru tána af hætinu. Þarna út í skugganum í horninu var hún þegar hún sagði einu sinni gói minn. Kannski hefur hún verið að leita fyrir sér hvort henni væri ekki bráðum á að segja svo lítið meira. Gói minn, hvað hann svona skemmst á því að? Og eftir það sagði hún aldrei framar gói minn. Þarna fyrir framan opnin stóð hún kvöldið sem hún kipraði rauðu nautnavörina og rak upp hvellan kulda hlátur. Ég glátti á hana. Að hverju er hún að hlæja? Út við þennan glugga sat hún og raulaði angurvært þunglindislag fram á götuna. Mér heyrðist að vera ólánsama stúlku sem mennirnir skildu ekki.
hver skildi ekki hverja. Og ég sagði sjálfan mig í öllum hreinleika hjarta míns, hvernig getur ung og hraust stúlka sem er nóga peninga til að borga skilvíslega á sig í byrjun hvers mánaðar, verið svo vanþakklátt við lífið að vera raula svona dapurlega vísu. Þegar hún sagðist titra, þá hingraði hún örstutta stund framan við þessa hurð og greip hljóðlega þennan snerill og kastaði augunum öxl til mín. Svo hvarf hún einsömul inn í myrkrið hinum megin við hurðina, en ég læddist á tánum upp stigann og hugsaði lungnabólgu. Innum þessa dyr kom hún með slegið sjal og hverfilegt forklæði þegar hún kallaði mig í fyrsta sinn Todda. Og eitt leikfullt tunglskinskvöld litlu síðar stóð hún upp á búin fyrir framan konsúlspegilinn þarna á veggnum með svellandi brjóst og hvíta silkislæð á herðum og hvítar blundur fram á fagurlega formaðar meyjar hendur. Þá voru hann að fara á fyrsta skólaballið. Ég hataði skólaböll. Andakt næturinnar, þjáning mikilmenna í bók æskunar. Klukkan sló 3, rétt á eftir ég gengið niðri. Ég hélt að ballið hefði átt enda klukkan 1. Hún satt ennþá í hverju sæti, gekk ennþá öll gólf og stiga, kom og hvarf ennþá inn og út hverjar dyr, en aðeins ósýnileg, ósnertanleg, hljóðlaus eins og skuggi frá öðru tilverustíð. Ég dróst ekki heim í hreysi mitt fyrir seint á næturnar eða með morgninum undir fótaferðartíma. Háttaði lekandi máttlaus, út taugaður. Dottaði aðeins stutta stund, dreymdi kvenvarga með óhreinar hugsanir. Rauk þá á fætur og hóf flóttamarsinn, þar sem fyrr var fráhorfið, hýttur af spordrekum heimsblekkingarinnar úr einu síndar atkvarfinu í annan. Sálar ástand mitt voðalegt, engin friður, eilíf kvöl, vonleysi og voði. Ég stend upp í ráðfrota og örmagna á líkam og sál. Með þessum orðum hef ég lýst líðan minni laugardaginn 18. maí. Minningarnar tókuðu smám saman á sig annað snið, eftir því sem atvik vetrarins þókuðist fjær í rúmi tímas. Það settust hægt og hægt neður á botn sálarlífsins, skipuðust þar í háttbundna tónar raðir sem ómuðu eins og djúft og róandi, ofurlítið angurvært, eilítið dulrænt undirspil við þennan háttlausu heimstyrjöld dagvitundarinnar. Gætti föllvöld lífsins skapandi frjómagni, skreittu fjarvítir augans nýjum litum, gáu verkum handarinnar dýpri merkingu. Mér tóð smátt og smátt að festa hugann við vonleysi lífsbaróttunar og lífsbaróttun var nú öll saman þjöppuð í gömlur rákáttunni. Hvað skyldi ég geta fengið eitthvað að gera? Mín barnalega trú á orðhelni mannana hafði gert sér vonur hitt og þetta hér í bænum. Skrifstofustörf, húsamálingu, afgreiðslu við nýtt blað, jafnvel afhendingu í búð og svo framvegis. En þetta strandaði allt á öðru vandamáli, hinum gamalkunna vandamáli sálarinnar, að efndirnar urðu að lúta í lægra haldi fyrir tign orðhelminar. Seint og síðar meir hefnaðist mér að pranga pastursleysi mínu út í vegavinnu ríkisins. Og það var í vegavinnu norður í Hrútafjörð. Og dagarnir marsíruðu gegnum bæinn, mildir og tígulegir, og hurfað kvöldi innum gullin hlið vestursins eins og heilagir bútar sem lokið hafa hlutverki sínu í veröld myrkranna. Til draumalandsins. Við lögðum af stað í vegavinnuna nokkra reykvíkingar með flóabátnum Ingólfi klukka rúmlega 9 að morgni hins 8. júní.
Verkstjórinn, Jón Jónsson kennari frá Flati í Hornafirði, hafði farið upp í Borgarnes nokkrum dögum áður til þess að undirbúa leiðangurinn norður. Sjóferðin upp í Borgarnes var yndisleg. Ofur hægar, áttavilltar voröldur á flóanum, sviplétt útsýn til fjallana, sólin sveipið suðrætni skýjakápu, blátt vor, mildi og tign yfir landi og sjó. Ég sat á afuknum stað á tilfarinu og var hugsi. Stemningar þessara dýrlegu óskastundar hófu hugan að gömlu lagi sem ég hefði heilt sungið í fyrsta sinn einmitt á þessum sömu votu vegum í svipiðu veðri fyrir 5 árum. Þá var ég kokkur á Kútir Hafstein og við vorum á innsiglingu um flóan. Þetta var í Jónsmessuleitið, vortúrin var á enda. Það var að afhallandi miðjum modni á stuttuvaktinni. Ég hafði nýlokið við að skafa og skrúpa hálsmálaðar gamla skítaskán af rungaskólfinu, pusað yfir þar hverri pusinu eftir aðra og sópað svo öllum árafstrinum með nýjum strákúst niður í kjallaran undir gólfinu. Gekk síðan gaumgæfilega frá hleranum í kjallaranum og nú blasti gólfið við mér tandur hvítt og feltin í umgjörð reikblára veggja litaðra af kolsýrustæki margra arbara vertíða. Ég var aftur kominn að eldavélinni og taldi kinnar og fiskstykki upp úr heljarmiklum þvottabala niður í pottinn sem stóð hálf fullur af snarpheitum sjó yfir snarkandi eldinum. Guðmundur Magnússon 6 kinnar. Ein í afhöll. Lagsmennirnir Steinn og Hafliði 10 kinnar og rafabelti. 2 í afhöll. Passa nú að rafabelti fari ekki í graut í suðunni. Ólafur Ólafsson 4 kinnar og vesaða píkustyrlu, sennilega eini afall, verður drepinn ef styrla kemur ekki til skila. Það var bostillulegur sunnudagsblær yfir lúgarnum. Einhver hreinsandi heilagsandafriður líktu páskahelgaðar í suðursveit þegar hvítar franskar skonortur með drifhvítum seglum móttu á spegilskyggðu hafinu upp undir fjörunum rétt eins og þær sárlágaði til að stranda en þyrðaði ekki fyrir hundunum sem skræktu og spangóluðu svo umkunnarlega undir hinn sífurandi páskahúslessum guðhrætra sálna heima á bæjón. Uppi á Lúkaskappanum sátu nokkri ungir hásetar á sunnudagslegu samtali gangleibrar landdollur sem þeir sóru að taka sér tótt á þegar þeir Það eru lausir við helvíti stallin. En áður minnst varði datt samtalið í dúnalogn og 2 kynferskar raddir hófu glimjandi söng sem raum með hjartnæmum ringjum hennar hátíðlegu innsiglingar helgi skipsins. Til austur heims vil ég halda. Þar hjartkærust ástin mín býr. Til austur heims vil ég halda, þar hjart kærust ástin mín býr, bak við fjöll og djúpa dali, hún dvelur und lauggrænum með. Ég hlustaði frá mér numinn. Svona seiðmagnaðan söng hafði ég aldrei heyrt. Svona djúpt og efnisrikt lag hafði ég aldrei borist að eyrum mínum. Mér hans hver tón, hvert einasta orð, að viðrinninu meiður undaskildu vera beinlínis töluð til innstu róta hjartamins. Þetta var opinber. Og þegar síðustu trillundar dóu út á vörun söngmannanna var eins og allt innihald sálar minnar hefði snúist við. Það horfði upp sem áður sneri niður. Það sem áður vissi niður vísaði nú upp. Starfræðigáfan, mælinga áráttan, uppfinningan hneigðin og ástin á landafræðinni allt náðargáfur austan og suðursveit sukku í einu andartaki niður í myrkur sálalífsins
og komið hann aldrei upp framar. En á sama augnabliki skaut upp á yfirborðssálarinnar rómantískri draumavímu, ástil hinnar hreinu speki, lýriskum taugastrekki og óskeikulum smekk á rímamál. Og sjá, augum minn opnuðust og mér opnaðist ný heimsvíðátta, það var bláa víðáttan. Ég hef aldrei séð hana fyrr, aldrei skynjað hann áður sem sést af tilverustig í tilverunni. Það var aðeins orðin meiður sem varpt álítið hjáróma skugga á þessa hildjúpu, litríku innsýn. Hví ekki heldur að segja hlýð, hún dvelur laugrænni hlýð. Ég fann allt í einu hún var ættið undan Esjunni og sumri var hún í kaupavinnu undir grösugri fjallshlíð austri Biskupstungum. Það ós rjúpnalauf í hlíðinni og þegar eldhúsreykurinn breytti vellinum í bláskýðan draumaheim á hennum loksælu sumarkvöldum, þá settist hún upp í hlíðin og hugsaði hinn ljósherðan pilt sem bjó einn í herbergi upp á lofti í litlu húsi. Ég var rauðhærður og bjó með öðrum á hæðinu undir loftinu. Ég satt lengi drúpandi höfði á bekknum við eldavélina og mændi heillaður gegnum lúkaskólfið og kerjukjallaran inn í þessa nýju dásamlegu veröld. Snarkið í eldinum, vellið í hausapottinum og hvinurinn í tekallinum fjarlægðust meir og meir. Það var það óverulegum eimi, fjaraði út einhverstaðar langt í burtu. Það átti ekki heima á þessu nýja tilverustigi. Er nú ekki helvítis kokkurinn ennþá farinn að færa soðninguna, drundi allt í einu ofan Lúkasgatinn. Og leið komu tvö gasaleg stígvél sem hlömmuðust niður járnstigann framan við eldavélina. Hvar er anskotan, segir brassarinn? Hann pokar þó ekki helvítis barni. Rífðu genugsan upp á rassinum. Það er bráðum komið glas og hann er genið það farin að porra mannskapin. Gat við önnur rödd ofan að tilfarinu. Ég hrökk upp, sendist niður á tilverustig hausapottsins og tekið til þess eins og skrækjandi rakki sem skyndilega er lostin af loftanda. Og þegar ég fór að færa upp úr pottinum, vantaði helmingin af soðningunni. Rafabelti steins og hafliða gufa upp, píkustisla Ólafs komin í mauk og að helmingnum af kinnunum var aðeins eftir sundurlaust beina jastur neðst á botnin og til ódrekkandi djöfuls náland. Ég sá þyrt að fá duglega yfirhelmingu, anskotan skýbrassarinn. Þetta pusa yfir bölvaðan náhundin nokkrum pusum og veit að hvort ekki þetta rífa af honum gjótin. Og svo steytir helvítið svixin bara gönn í staðinn fyrir að skamma sín. Þetta var fyrsta endurfæðing mín. Þannig hófst upphaf ógæfunnar, þetta óbrotna, alþýður lag, var forleikur ævilangrar þjáningar. Kannski sæti ég ekki hér á tilfarinu ef hásveitarnar hefðu bara haldið áfram að tala sitt óskiljanlega mál gangleiprar landollur í stað þess að fara að syngja hjartkæra ástmey undir laugrænum tré austur í ævintýra heimi Morgunroðas. Fólk gæti að varast að hafa svona söngva fyrir unglingum.